ต่อพรังสินิลิเจเต้นพังโจ YouTube channel สไตล์ลองเป็นกาดูกาเวการเบียงลองเกโดอารัตอันอัตุมาพานิลินิงากลองเป็นอิลิตุมการบีตั้งใจการบีอากาเจซองอเมนเป็นการดอมปิโลการดอมและสิปีนี้พุทธนิลิเจเต้นพังโจ YouTube อาจจะไตลองเป็นพุทธนิลิโซเชียลมีเดียมาเต Facebook YouTube อลองปีนี้ละบางสวิดีโอระดับเทคโนโลยีวันทัวบังเกบัตไตเนอร์เก็บaphan kachok APHLC foundation de labang so kemi sen pen katalon ke papleng pon thega pot constituency in kora trok arat APHLC tuma phanta Kachoro ji aphan sini labang so sa taiwang lo la pen jasim met abang ke hadak singhason constituency along tiri kamatum anaphan labang so mai ki chak thek ke pachun pe mena pan ke mi senapot labang so puthak sinili Kachoro ji aphan se pini nili labang so chatai longwang lo la pen jasimet abang ke youth wing la pen women wing center committee atum anaphan la pen APHLC IT cell atum anaphan la pen lunse po tum anaphan tame rara tum aphan ka dukwi tum aphan Kachoro ji aphan se pini nili labang so chatai long kewang akinang sot abang ke Kachoro ji aphan sinili labang so chatai long han wanglo la pen hinia bang ke kar biang long arat anaphan nili labang so achatai long pen isi ke mesen abilta ki piya phan la pen Kachoro ji aphan sinili labang so chatai long wanglo lasi nili ninga rong piglo la pen chi hok piglo la pen nili do thek thela pen sang thek thedet pen apot do joy thek the sinili labang so chatai long kewang alam the akenang sot ke dahalo kedam tang ilitum patumi singhason constituency long borjan araratum alalatum nili thek dam long lo je nili tatumi dun lo lapo an amai pi ke chak theke ke joy ke alam kali donatum la pen karbera tum aphan tame labang so chatai long pen ke pachini jig la polo ili tumta along tin tame mai meeting ke chak bom lo ba ajada son sta mi tum ke radam armu amai ke chak long bom lo ke joy ke kali kisi ke dang pen chenglok tangka poisa pen chenglok rat amai pi aphan ke chak ponji ke pangni ponji ke padu ponji thang anong kave pin ja phan ke claim ji ke mamuli kali la pen lamso kali setame patumi radak singhason constituency long ke do borjana radatum lapo an armu ke ong ilitum ladak karbida lapo kali adibasi tumda do khilonima ohomia tumda do naga tumta do ilitum lapo an karbidet lapo kali bonta ilitum inglong akhai an ilitum chengrum si labang so batainer kep apha ke chok APHLC foundation de ke chak det ke mamuli kali setabila po an armu ke ong tame je thangna na kisung akedik dar ta ave dim klong tame kesanga dim tame lapen kichogi jonason sa ki jun lang ki jun ki choson ki pi an tame nilihin pen kamatha dam ke kachitang te ke aveloma pusin li ke matha dam lapen penara tum ki kleng bachi ba duk pen ajok hala daktiri kamatum sang kok long le pin la pen ingni bolong le la pen tot lun long le lo setame labang so mai mi sen pen pichun la ke lam mamuli kali aposi choro palo je borjan arat ke do APHLC tum tame tiri kama tum phansi tame la pen pena ala tum ke a party le ka prex tame khaya men pena jok kachesong men pena jok ahir juminan ki pidun karbia khay phan ka ching hon nongnam ki jumi nang ki piduna postame nilinga klong pen choro peklo lapen jasimera bangke center committee youth wing atum lapen women wing atum tame chipaduk piglo lun tumo pen chenglok
alira cham ki pi pen chenglok kilak kileng chema tha thipin kangchir chema tha thipin nelong tangka sikai sita vedan lo pu aning chipa oi ipin pen APHLC foundation de non pen batan ner kep ke chok aphan ke mi sen pen alir acham ki pi la pen pirthe nongnam ke paklang la an se tamik lak le pin la pen sang joy je pin pen si pini yudwing la pen women wing ale darsi patuma phan se tame nili choro tung pi ka posi nili choro lo la son ke pa chun pen apo la pen centered committee sarjai ka third pen cheng lo angton kaduka vela sar kursing ti mong samson teron la pen sar angtong ing tiatum la pen sar sing be la pen bikrom saratum dopik lo nili suget elo setami central committee atum an setami chipaduk pik pen la pen sang se pin la pen ington te pin pen la bang so mai phongner kep kepa chok pam media phat kepa chun dat ke lam so kali la pen kepa pleng dat ke la ke joy ke kali setami pa pleng dat la pen pichun dat aposi nili Jiten phangcho dowar baguri APHLC IT cell hen pen tame nanglik tuma phan kadu kawi center committee women wing la pen youth wing atum la pen constituency inkora trok akarbi APHLC asong japo asong japi la pen APS tina president as secretary atum an la pen CC along kedo kadu we ke ja atum ana phasdame nili ninga klong pen choro piglo la pen kachoro masini lijo pajir mita un e pin an la son aning karong la pela son nining kang sampen si nali tuma phan choro piglo pusi nili pini la bangso kachoro ang thek pen si nili bangso sa tailong wanglo la pen hadak IT saratum APHLC IT saratum phan tame la bangso mai long pen man peng ki pi la pen ang thek anutina phan tame kepa do edja phan lahaya kama putha ke claim se tame lapen amana peng pen nili tuma phan tame welcome lo lapen me sen pen kaduka vini tum rara long ka pache thangja phan video apor tuma phan ke enja phan ni pi pe me lapen ahok pet pen social media chatai ke paklang je phan ki pi ya phan kaduka we sara tum tame ahok pet pen lablang ning jidun pa me lapen ang thanun pa me karbera tum phan pachini dun pa me la boson a video ke en long la pen la boson nilitum Facebook acha tai long punon ba nilitum YouTube acha tai long punon la pen nilitum social media long kadu ka vitamin nilitum ahok pet pen saratum aninga klong alam do an tamitum pache thang long la pen rar ar mutum patumi bataner ke ba phong ke chok APHLC foundation de labang so putha ke nilitum misen pen ahok pet pen nitum kaduk avit akam tamit claim long pa milo lalo la sini lipini labang so chatai long pen patumi labang so bataner kep mate phongner kep akit chok labang so APHLC foundation de kemisen ketalon long aposi nili ninga klong pen kachoro kadu wedum phanta pajero la pen aparta constituency ko ratrok kedo akorti la pen injure la pen along tin APS along stame mitha hem chili pa melo pusi nili ning che thelo la pen nili la kaduk we nanga chepa duk du la pen angki du na tum ana phanta nale tum ba phanta me chorolo ko people ma polong te mitha a pocket pen mitha chong dat chot la pen choram chot pen la po anarmu nang ki ong pen nang chetong du la pen ilitum ka chetong long la pen ka chethek long aposi la bangso program mission ke pechun long aposi nili ka du ka betuma phanta chorolo lasi nili mathalo je nona banke APHLC atum ke sarkar avelang mitha poket pen apot nange dun ja phan kompik ta hai pusi nili matha setame patumi suri kep so se asuki ke kangni si dorde si
ha thing pia room bet he ke do dam ke sang dam la son si nili theglong lo athi labang so ke pathua klam borjan long ke pathua klam ko an the ma ko an bima nili patumi phuri tublo la pen lang tublo la sina hok ta munit kang ni ne ave la pen na hok ta munit ke do de ave la si munit do pik alo je me thang pocket pen ke la pen me thang chong dat chora tangka la pen bang along choram chorong pen ta me ki dun ke la ke do pik lo pini tum gari motor akhe joy ave pin pen me thang pocket pen la pu ana gari ke ong apotami kadu itum phanda chorolo la peladak along pen along abangke kerap du na tum gari yang thuche thai chor noi potum la puson kerap du na tum du pik ta hai la si nilihin pen abangke patumia sonson kache hok patumia sonson ining arong patumia sonson ilitum constituency inkora trok satame ilitum kache tonglong la penditum aniwang nili social media chatai long birta ka pietum nangkelang tum akorti angjir abang phu abang phi atum an pentame ka chetong long la ka du ka vi tum ka chingki long ke arnam si tum phanang ka chetong lo la penditum karbi ka chesong amen pensi ilitum ka du ka vitami tum pei po aphuru la pen korte ingjir la pen bhek theka mumar ta chetong long lo pusi nili hin pen ke ka che hok pen apot la so pen apot si kache tong long ka chingki long kache thek long apo si nili kadu wei tum phanda chorolo la pen nili channel cha tai long nang kelang dun la pen kai ki tame nili ki pia birta do an nili ki pia birta do an tame kai ki tan nang kelang dun vera korti la pen angjira tum ana phan tame chorolo la si nili pini la bang so cha tai long pen pini center committee youth wing la pen women wing pini center committee atum ana phan tame women wing la pen youth wing atum ana phan se tame la pen klemra pet IT sar atum ana phan setame la pen media bitung atum ana phan setame nanga chetong dun atum ana phan la pen lunsipi atum aphan antame nilihin pen ke kachoro pa jirolo la bangso kachoro ji sinili pini la bangso cha tai long wanglo la pen jasemera bangke singason long borjan ke do arat atum la bangso amai nange chak pa me dim klong nange thik pi pa me man peng nange pen nang deng pa me nitum ka du ka we aphan ke do ke thak adim me sen ke long la pen ke chuki jun thangnat min tab nang ne kangchil duk la pen lang ha ik duk setame churida mangne chonam nam nang ne me thang ma thang adim se nang ke thon me thang adim si ke wan me thang adim si ki pi la po an ka chipi du ka pol si nali tum la borjan ke do ara tu aphan ta me nili hin e duwar ba guri nili duwar ba guri APHLC IT cell hin petame labang so tai long pen chorolo la pen ka du ka vira dakha Meghalaya border ke do akar biatum pen chenglok pen pu di phu lumbajong la pen so cheng la pen duwar amla la pen hamren la pen kheruni la pen umpinai la pen tapat la pen hadak akaprek domoka pen chenglok itum la kar bianglong adang an APHLC asong japi tuma phantame nilininga klong pen patumi ka dugo vika chetong long ka chethek long ka misen pen ke pachun long lepen abang putin khelong ri apharman ka chesong labang so APHLC asong pen ke nalitum arjap kluk la pen thir kluk la pen arjap thi pen ke do labuson ke thek long aposi nalitum aphan nilinga klong pen chorolo la pelitum center committee tum tame masap ta ken kam isita aphi chiru repin khaya pharman logria pharman kidukala ka pharman arjap thip la pen thir thip pen ajok masap ta aphi chiru repin pen nanga do thip pi thip pen ajok si non batander kep aphong antame APHLC foundation ni tame kemisen pen pachun longlo la pen ilitum alalatum leadership ke me pen ajok alalatum ilitum aphat ike japon pe me sarjai kathar pen ajok angtong titum pen chenglok litum bikrom sar tum pen chenglok khorsing timung la pen samson teron tum pen chenglok la pen ongdung women asong la pen yuda song la pen central committee tum an ilitum nili amen sung et un edalo la pen amen ta tingni edlo siga dogoi tum aphan sita me
lake ilitum karbia khai phanang kar japi thip la pen keng kam isita aphi chiruri pin pen kemang ateng ilitum akamatha akar iateng nangka pe pleng pija phan akabor I arjap thip asong jap pi pen APHLC ilitum lapu ansita militum pinan ta thir thip pen si APHLC asong ke batan dari kep apong antai ilitum ke labang so foundation de tamitum talon thexer lo lalo lase nilihin pen ning karong la pen ning kang sam kadugay to mapanta kardom chipilo lase pini labang so ke churuja lam the sinili labang so chatay wanglo labang so video kadugay tame labang so kachoro lam the abang phutinang nuta pachilitha lapen akontitansi tilong ta pachilitha lapen anu tilong ta pachilitha nilihin pen duwar baguri APHLC IT cell hin pen kachoro lam the lasi share ik tha lapen follow ik tha lapen tum akimilang pote subscribe ik tha nili birta ki pi alam an angton kaprek a video kimita nalitum long pon bompo kardom